ma easy o, eh, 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 ọ ma easy o. Ọ ma easy o, yeah, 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 yeah. Ọ ma easy o, straight credibility. Ọ ma easy o, abiamọ ma ọmọ ya mu. Ọ ma easy o, yeah, yeah. Ọ ma easy o, ukpokpo rhie otiẹn. Hey, hey, kọlọ otiẹn, kọlọ calabar. Wa ma ghe mwẹ, ukpokpo rhie otiẹn o. Kọlọ otiẹn, kọlọ calabar. Odumaghe ne ọ khuọnmwi ye, ọnọna, ẹ ghi mu igbinna ko. Ọ ma wo zo ne egbe mu ne ọ gha tie ẹre mẹ. Ọ ma easy o, straight credibility. Ọ ma easy o, based on ruggedity. I know you know we know ruggedity na my identity. Ọ ma easy o, ukpokpo rhie otiẹn. Hey, hey, kọlọ otiẹn, kọlọ calabar. Wa ma ghe mwẹ, ukpokpo rhie otiẹn o. Kọlọ otiẹn, kọlọ calabar. Ọ ma easy o, you go run ketekete. Ọ ma easy o, you go run katakata. Brother, igho ni wọn ẹvbo ẹdẹ rọ, ma sa mẹ, la wo wo ni te. Otu a. Eno wẹ na ta wẹ na. Igho ọkpa nọ gu mwẹ 15,000 naira. And when you are very important official, eh? Eno na do a ti gbe na do a ni na do ti mẹ ko ta ma wẹ mẹ gbe mẹ ko na wo do ni. But then, yeah, when is really trouble now? Your happiness is my happiness. Okay, te uwẹ tama mẹ na wẹẹ, gele wa make up your mind wẹẹ, iran ma tua gele wẹ. What's the meaning wẹ? Eh? Ẹvbo vbe iye ma kha na? Wa ma muẹn, ọ na gbe ovbi iye mẹ. Eh? I ra ha mẹ a second, ẹ ya sa. It's fine. Since you make up your mind already, ya address it now. Address ọghe erha mwẹ. Okay. Wa sẹ evba nẹ, u tama rẹn wẹẹ, ovbi ẹvbo nọ, ọ gie ruẹ gha ye. Okay. Erha mwẹ gha nọ ruẹ ota, wẹẹ, iran gele ya yayi, wẹẹ, sunu ne ovbi irẹn, ọ gie ruẹ gha dee. Ọ gha nọ ruẹ ota vberriọ, ọnii H ne egbe evba nẹ. Okay. Erha mwẹ gha tama ruẹ, ọ wẹẹ de emwi ne iran gele ya rẹn wẹẹ ovbi irẹn ọ gele gie ruẹ rre. Ẹghẹ nii, u yo owa iye ọmwa, u ya fi H na ye otọ. Ẹ lobọ, ọ gha lobọ, ọnii u ba ẹre. Rhunmwuda, emwi ne uwẹ wa ghe emwa na na, a ma nọ. Wẹ ba ẹre. Ọ gha sẹtin ru vbene I ya tama ruẹ na, erha mwẹ gha rhie ruẹ lawẹ. Okay. Wẹ sẹ, I so much appreciate. So, na wo gba vbe ye ọmọ, ya rre ba. Just take care of yourself. Emwi iran dọghe oya, a i wẹ ọghe oya. Oya, a ya si mwẹ ẹvbo ọmwa. Ọ ma easy o, eh, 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 ọ ma easy o. Ọ ma easy o, ye, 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 ye. credibility. Ọ ma easy o, abiẹmwẹ ọma, ọmọ ya mu. Ọ ma easy o, yeah, yeah. Ọ ma easy o, ukpokpo rhie otiẹn. Ehe, kọlọ otiẹn, kọlọ ikalaba. Wa ma ghe mwẹ, ukpokpo rhie otiẹn. Kọlọ otiẹn, kọlọ ikalaba. Erha Osunobọ. Mẹ nọ, ọ te ghe? Ah, dọmọ sa, emwi nọkpa sa. Owa Osunobọ gie mwẹ nẹ. Oye mwẹ. Osunobọ. Egbe ra rẹn? Egbe wa ra rẹn sa. Dọmọ. Vbe khian ẹre ọ gie wẹ gbọn mwẹ a do. Ọmọ. Hey, bro. Yeah, yeah. Ẹ ṣé, mama. Ah, a yan moto na. Moto wẹ nọ. Moto wẹ nọ. La wẹ viẹ paper rẹ. Wẹ di moto na wọ dọ ẹ. Uzua. Uzua. Wẹ. The boss ni mo yi wa. Hey, boy, na Kiza, come out. You are crazy. Hey, driving license wẹ o. Eh? Ani, already the same boss. Search eva ni, search eva. Ọ wẹ irẹn mwẹ driving license, you are a thief, oyi agbo ẹ. Armed robber. U ma miẹn rhọkpa vba. Mama, e clear, e clear. Rhọkpa rre ma. Oya, ya, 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 search, search. Wẹ wẹ yi. Mama, nothing dey here o. Everywhere clear. Ya dedia, dedia, dedia. Okay. Do ke boot na. My friend, go. Okay, mama, you can't hide. Open this door. You know the. Well, search her, be fast. Search everywhere there. Everything I do. Open the boot. Who were trying here? You search that place. Why me rock power? This guy is a suspect. Where me a boot now? Where put the idea? Mama. This one you call AZ. Oh, yeah, AZ. AZ at here. AZ, no, mama. Na a bad boy. Wait, my boy, now, oh, yeah, handcuff him. Handcuff him. Where am I? Where am I? Handcuff him, boy, now. You get to station, you know. Yeah. Handcuff a guy now. What are you doing? Oh, mama. What's the problem? Igho ye uwẹ. Vbene uwa mose na, you are a thief. A gbe na kua. Oya, oya. Move in. Move in. Inside motor na mẹ. Give me. You bastard, you are mad. Oh, yeah, boy. Armed robber. You are a thief. Come, man. Awẹ ile. Mẹ. Ọbudi, ẹ i khin. Urhe ban, a khama ọghe ọbo ikhin, wẹ a ya ye. Okpia ghi rrọọ, ra okhuo ghi rrọọ, ne ọ khian te rhie isi da wẹ vbene irẹn fi ọre, ne ọ rhie ọpia ne ọ fian wẹ ne ọ la rọ. A ma he biẹ ọe, sokpan ọ ma kha wẹ okpia ni, ọ ma he vbe okhuo, a okhuo ni, ọ ma he miẹn okpia. Emwi rhọkpa i rrọọ. Ohọnmwẹ, zẹ vbene u ya gu mwẹ guan ban, u gha, u na miẹn ọmwa ne ọ khian, emwi ne I rhie nuẹn re ban. Ẹn? Ọmwa ni ke khian, u ghi ta ẹmwẹ na ladian vbe unu wẹ, ẹmu ne ọ mu erhan, ẹmwẹ ke ne ọ rhie. Ẹmu ne ọ mu erhan, ẹmwẹ ke ne ọ rhie. Obọ ruẹ ku uhunmwu nẹ, te uwẹ khọn mu obọ yan ẹkẹkan. I wẹ ẹre nuẹn nẹ, wẹ a vbe ghe okpia wẹ, okpia ọ rrọọ iyeke. Kọ, la wo wo wo, u na miẹn ovbi mwẹ vbe usun ne ọ bun. La khama rẹn wẹ, emwikemwi hia fẹẹrẹ ne I rhie ẹre, wẹ ne ọ ya bọ, wẹ ne ọ dẹlegbe gha die owa, ne ọ la owa. Baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ, ne wa wu ne imẹ na, ka wa sẹ mwẹ. Ọma, wa vbe rẹn avbe okpia ne ọ do dee, I rrọọ wẹ iyeke, emwi rhọkpa i sunu. Kọ mwẹ, kọ. Iju ni te gbe, I te a wẹ ne egbe ne egbe ọvbehe. Irẹn tu yọ ọkpa nọ, ewo ghe agbọn ya gbe mwẹ ne okhuo, irẹn tu yọ ni. Ne okpia ne ọ rre ẹmwẹ ediọn mẹ vbe egbe ọnii nia. Osanobua wẹ vbe ta, Osanobua wẹ vbe ta, ne ọkpa ma sunu da ẹre. Iran ma gbe la wowo ye. Ọni sẹ. Vbọzẹ ne ima na ghi biẹ? Vbọzẹ ọmwa na ghi ladian? Ọni sẹ, ọ ladian. Vbọzẹ ọmwa na ghi ladian? Vbọzẹ ọmwa na ghi ladian? Vbọzẹ ọmwa na ghi ladian? Ọni sẹ, ọ ladian. Vbọzẹ ọmwa na ghi ladian? Ọ i ladian nẹ, ba, a hu rriọ na ne uwẹ gha gha na, I ghi gu egbe te ye. Emwi rhọkpa ma sunu da ẹre, ọ ladian. Ayaya. Oh. Ọmọ easy o, eh, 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 ọmọ easy o, ọmọ easy o, yeah, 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 ọmọ easy o, straight credibility, ọmọ easy o, ọbiẹmọ ma ọmọ ya mu, ọmọ easy o, yeah, yeah, ọmọ easy o, ukpokpo rhie otiẹn, ehe, kọlọ otiẹn, kọlọ kalaba, wa ma ghe mwẹ, ukpokpo rhie otiẹn o, kọlọ otiẹn, kọlọ kalaba. Odu ma ghe ne ọ khuọnmwi ye, ọnọna, ẹ ghi mu igbinna ko. Ọ ma wo zo ne egbe mu ne ọ gha tie ẹre mẹ. Ọ ma easy o, straight credibility. Ọ ma easy o, based on ruggedity. I know, you know, we know ruggedity na my identity. Ọmọ easy o, okpokpo ri otiẹn. Kọlọ otiẹn, kọlọ Calabar. Wa ma ghe mwẹ, okpokpo ri otiẹn o. Kọlọ otiẹn, kọlọ Calabar. Ọmọ easy o, you go run ketekete. Ọmọ easy o, you go run katakata. Ọmọ easy o, street credibility. I know you know we know ruggedity na my identity. Ọmọ easy o, eh, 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 eh. Ọmọ easy o. Ọmọ easy o, yeah, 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 yeah. Ọmọ easy o, street credibility. Ọmọ easy o, ọbiẹmwẹ ọmọ, ọmọ ya mu. Ọmọ easy o, yeah. Iguma. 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 Senior boss. Working. Vbọ sunu da wẹ? Iye zẹgbe kẹdọ rhie a dee. Akpegbe wẹ ghi gu ẹvbo khin, vbọ sunu? Ẹi. Wẹ mẹ ye hospital. Don't wẹ si siga, siga si ẹ. U te si? Bọ. Dagba ọ ghi gbe agbọn na, ẹ ye kherhe. Wẹ ma wẹ akpakpa ne ovbi oyi vbe ẹse ka vbe wa wu. Gbogbo tó ń dé ma ní gbẹ na. Wẹ ma rẹn wẹ ọmọ ne ọ mwẹ ẹtin ẹre nọ. Ọ miẹn, ọ disappear, ọ disappear. Very powerful somebody. Ọkpa, very strong. Ọ ka gbe ẹbọ ni. Bẹghe ne erha wẹ gbegbe, ọ gha wan fa, ọ ma ẹbu nene a. Ọ. Ọ de wa tọn. Si ogbogbo si gbe ya leke ni. U mu iwan vbe ibiẹka giẹgiẹgiẹ, bọ gba iran ya fo vbe idun na. Ami ọmọ nẹ vbe ru a. Ẹ, ọ nẹ wẹ vbe tua gbe. Iran leke wa dun ya fẹfẹfẹ, o ye bọ mu iran ya fo gbẹzẹgbẹzẹ. O mẹ gha miẹn, a miẹn ne ọ mu inu, iyẹn na vbe ne ma nọ rrọọ. Ẹ? Kọ, kọ. Gba ọghe gbe. Hey, small. Baba, I don see small. Me you give me my package. Ni kpa ima na, no gha do aye me small ya delay me wa. Vbene ẹghẹ sẹ na, small ma ye rre. De package ne ya rrọọ nọ da ma mi, nọ na miẹn wẹ iran ma rre resume iwinna. Ọma wẹ wẹ ni wa rre. I don tire. We don aye me small ya delay me. Mẹ de play mu wa sha. No dey sell. You're under arrest. Move! and get up there. Move, move, move! You are under arrest. I say move. You are move. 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 If you move, are you mad? Move. My friend, move. I say move. Up, Shavia. Move! Idiot. Go! Confirm dead. Check again. Confirm. Oya, move, move. Move. You shut up! Morning. Yeah, see, today, See, I dey talk, dey yama. See, I dey talk, you dey gbugboloko. You get it. You fit bite. Ukeregbe, you too small. You no dey get with. You no dey get with. Ighe gbe khin, igho gbe gia mu, kama gbe. Ikuo ni wuko. We dey see. I mean, devil beans. Devil beans don use am cook my mind. I don use am fry akara. See me, I tell you, na hope na dey scratch me dey go. See me, I let you know. See, if na vitamin wey you drink, na dey motivate you. Motivate! Na vitamin. Nothing dey happen. Nothing dey happen. Me, I let you know. You go wake your moon. You too small. You get me. Ukeregbe. Rubbish. Ukamagbe, isungbe ẹsi mẹ hẹ. Iye gbogbo na gbogbo ma sukpo ye gbe. Ọmọ ni mo ye gbe gbogbo na sukpo Ukamagbe. Shit. They don cook you, abi? They don cook you. See, na God go punish that native doctor wey give you mind. See me, I tell you, say you tell me front. You tell me say you be devil beans. Na me be devil. Na me be devil. Ah! Come, I be you now. I be you. You no fear. You match my tail. Una see me where? Ukamagbe. Ah! Ọmọ easy o, you go run ketekete. Ọmọ easy o, you go run katakata. Ọmọ easy o, street credibility. I I know you know we no ruggedity, na my identity. Ọmọ easy o, eh, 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 ọmọ easy o. Ọmọ easy o, yeah, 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 yeah. Ọmọ easy o, straight credibility. Ọmọ easy o, ọbiẹ mo ma ọmọ ya mu. Ọmọ easy o, yeah, yeah. Ìbá máa wù ṣe nà gèdè ṣe sí. Ọmọ easy o, àwa. Ìbá máa wù ṣe nà gèdè ṣe sí. Ọmọ easy o, yeah. Ọmọ easy o, yeah, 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 yeah. Ọmọ easy o. Ọmọ easy o, yeah, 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 yeah. Ọmọ easy o, straight credibility. Ọmọ easy o, ọbiẹ mo ma ọmọ ya mu. Ọmọ easy o, yeah, yeah. Ọmọ easy o. Yeah. Officer Fosunnu, you are under arrest for the murder of Inspector Gabriel. Awa, oyibo ma gbọmọ rọ pa. Ọ ma gbọ, ẹ ra du oyi ẹgbọn wa. My wallet. Wa sẹ station. Nítorí mo wẹ ka ẹ, enu ẹ, ekpa ẹ, ọmọ gbẹ, Inspector Gabriel. Take him. Mudia. Officer Mudia ne now. Arrest this man. Mudia ne la, Mudia. Awa, my friend, ma pe Mr. Gabriel. Awa. Amen. Mudia. Come here. Mudia ne ni. Ẹ mọ̀ gbẹ, ẹ mọ̀ gbẹ. Take this man. Ya. Ẹ yọ. Bọ́lá, ẹ fẹ́ na gbóbi mẹ́ fa kugbe. Madam. Oh. No need for that. Ah. No need for that. Gele luwa, dama ni. Ọsẹ station, ọ tẹ̀mí náà ẹ. Ẹ fẹ́ bá ya mọ̀. Wa ho ma gbe yo, a le lo wa nu gba yo ko. Take him, take him, take him. Ẹ sọ mí nà, ya le lo wa na, ẹ kọ sọ mí. Don't push me like that. Ije o, ije o, wa ma ghe yo. Wa ma ghe yo, palọ na gbọn si yọ mwẹ gbe o. Ije o, ije o, ije ye mwẹ o. Wa ma ghe yo, palọ na gbọn si yọ mwẹ gbe o. Mana wa miẹn aro ye, ọmọ ne wẹ mwẹ nọ ghe nẹ mwẹ o. Mana wa miẹn o mama, ọmọ ne wẹ mwẹ nọ ghe nẹ mwẹ o. Mana wa gelegele miẹn hẹ o, ọmọ ne wẹ mwẹ nọ ghe nẹ mwẹ o ye. Ije, ije, ije o, ọna da mwẹ o, ọna gbele wa da mwẹ o. Mana wa miẹn aro ye, ọmọ ne wẹ mwẹ nọ ghe nẹ mwẹ o.